العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. Ay atmaten, yenna-d Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall di Lqur'an Lkarim, di surat Lǧathiya, l'aya 18. D acu d-tenna di l'aya-agi 18 min surat Lǧathiya? Yenna-d بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. L'aya-agi, ay atmaten, Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall iweǧǧeh lxiṭab, awal-is i Nnbi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Walakin, ay atmaten, ilaq ad neɛlem belli Ṛebbi subḥanahu ma yehder-d i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, meɛna am akken imeslay-d i nekni. Xaṭer nekni ummat Muḥemmed, lmuminin, wigad yumnen s Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, awal s d-yenna Ṛebbi i netta, am akken yenna-yaɣ-t-id i nekni. Matalan, mi ara s-yini: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك. Yeɛni Ṛebbi subḥanahu yenna-yas i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: ssiweḍ ayen d-nezleɣ fell-ak. Le message coranique, Lqur'an Lkarim i d-ifka Ṛebbi i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: ssiweḍ-it. Netta dayen yemmut. Ɛṭara nekni tura ur t-nessawaḍ ara. Akken ma nella, mkul yiwen yessnen yiwet n temsalt di ddin ilaq ad tt-issiweḍ. Ddalil d l'aya umi teslam. Yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: بلغوا عني ولو آية. Yiwen ma yella ur yessin ara di ddin siwa yiwet n l'aya, ad tt-issiweḍ. Ayen yessen, ad t-issiweḍ i wiyaḍ. Lidalik, l'aya-agi umi teslam, ay atmaten, Ṛebbi subḥanahu ihder-as i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yefka-yas lamer i netta, walakin lamer-agi iwejjeh-it yakk i lumma. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. Tamezwarut, ay atmaten, d acu lmeɛna-is n kalimat ccariɛa? Sidi Ṛebbi yenna-yas: ثم جعلناك على شريعة من الأمر. Ccariɛa, di taɛrabt, ma d-nini kalimat ccariɛa, d ayen iseggmen, d ayen iqeɛden. Ccariɛa, yeɛni ḥaǧa yellan mustaqima, tseggem, ur tesɛi ara leɛwej. Le terme-agi ccariɛa, tzemreḍ ad d-tiniḍ ccariɛa, lmeɛna-is ṭṭariqa lmustaqima, abrid iseggmen, ur nesɛi ara les virages, iseggem, ur nesɛi ara uguren. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها. Lidalik, ay atmaten, kalimat ccariɛa, ma tuɣaleḍ, yeɛni, di lqawamis n lluɣa lɛarabiya, ad tafeḍ lmeɛna-is lmedheb ssawi, neɣ ṭṭariqa lmustaqima. Yeɛni Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall yenna-yas: neǧreɣ-ak-d abrid iseggmen umi qqaren ccreɛ. Mi ara s-tiniḍ ccreɛ, cariɛat Llah, lmeɛna-is tseggem, ulac deg-s ayen iɛewjen. Yiwen wass, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqim mɛa ṣṣuḥaba, inǧer-asen-d akka yiwen n ubrid, yeɛni yiwen n lxeṭ mustaqim. Ixdem-asen-d akka lxeṭ mustaqim, mbeɛd ixdem-asen akka lexyuḍ, yeɛni iɛewjen. Mbeɛd iɣra-d l'aya tayeḍ, iɣra-d l'aya-agi umi teslam, kadalika l'aya tayeḍ anda Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall i d-yenna: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. Yeɛni, ssabil n Ṛebbi subḥanahu, abrid n Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall, umi isemma ccariɛa, iseggem. Lidalik, lukan ak-iniɣ, acimi Ṛebbi subḥanahu isemma-yas i ddin-is ccariɛa? Ad d-tiniḍ, li'annahu yettawi s abrid lmustaqim, yettawi s abrid n leslak, s abrid issawaḍen. Lmeɛna-is iberdan wiyaḍ ur ssawaḍen ara. Iberdan i xeddmen yemdanen s lehwa, s lefhama-nsen, s tmusni-nsen, ur ssawaḍen ara. Xaṭer yezmer ad k-yini yiwen, ayɣer Ṛebbi subḥanu iceggeɛ-d Lqur'an, ayɣer d-iceggeɛ ddin, ayɣer d-iceggeɛ lanbiya wa ṛṛusul? Ifka-yaɣ-d leɛqel dayen. Ad k-yini s leɛqel-iw zemreɣ ad ẓreɣ acu iṣelḥen, d acu ur neṣliḥ. S leɛqel-iw ad ẓreɣ d acu d ṣṣwab, d acu, yeɛni, ixulfen ṣṣwab. S leɛqel-iw ad ferzeɣ ger lhuda akked ḍḍalal, ger lḥeqq akked lbaṭel. Walakin xaṭi, d Ṛebbi i d aɣ-d-ixelqen, yeɛlem, yeẓra belli leɛqel weḥd-s ur ittkafi ara. Akken ibɣu yella umdan yesɛa leɛqel d ameqqran, yeḥwaǧ ccṛeɛ yid-s, yeḥwaǧ ccṛeɛ Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jall. Laya: ثم جعلناك على شريعة من الأمر. Idan, d acu-t ubrid-agi lmustaqim? Yenna-d Ṛebbi subḥanahu: من الأمر. Yeɛni akk ayen iɛnan ddunit, ayen ihemmen amdan di ddunit. Ama d ayen iɛnan lɛaqida, tamsalt tamezwarut, ama d ayen iɛnan lɛibada, d ayen iɛnan lexlaq, d ayen iɛnan lmuɛamalat. Idan, ma d-yinḍ l'amr, kalimat l'amr-agi yecmel akk lumuṛ-agi umi teslam. Rebɛa temsalin: lɛaqida, lɛibada, lexlaq, lmuɛamalat. Idan tura ad nɛeddi cwiṭ cwiṭ kan di lumuṛ-agi umi teslam, amek yeɛni Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jall ayen d-yenna d ayen isseggmen, d ayen issawaḍen s ayen yelhan, d ayen inefɛen amdan di ddunit wala di laxert. Anda yella wejh listiqama, ama d ayen lɛaqida, neɣ lɛibada, neɣ lexlaq, neɣ lmuɛamalat. ثم جعلناك على شريعة من الأمر. Tamezwarut ay atmaten lɛaqida. Bon, qqaren-as medden lɛulama lɛaqida, walakin Lqur'an isemma-yas liman. Yeɛni le terme-agi, kalimat lɛaqida, ur tt-id-yenni ara Ṛebbi di Lqur'an Lkarim. Yenna-d liman. Wa ɛalaykum ssalam. Liman, mi ara d-yini Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jall: يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله. Yeɛni mi d-ihedder f liman, yeqsed lɛaqida. Aytmaten, anda tella listiqama di ɛaqidat lislam? Qqaren-ak: بالضد تتبين الأشياء. Bac ad teẓreḍ aberkan, ad teẓreḍ acu yeswa ucebḥan, err-it rrif uberkan. Ad k-d-iban ucebḥan yecbeḥ, d amellal kima yelzem. Lukan wala aytmaten lɛaqaid n yemdanen, ɛaqaid munḥarifa, ffɣen i yiberdan. Wa iɛebbed aẓru, wa iɛebbed iṭij, wa iɛebbed aggur, wa iɛebbed itran, mkul yiwen d acu i iɛebbed. Nnas ɛacen deg yiwet lfewḍa, l'anarchie totale, d ayen yeɛnan lɛaqida. Ṭabɛan, c'est normal, amdan ilaq ad yeɛbed yiwen. Tagi qqaren-d lɛulama, qbel ad d-asen ṛṛusul sɛan lḥeqq. Xaṭer ad k-yini yiwen, nekkini ttwaxelqeɣ-d. Wi d-ixelqen, ad ɛebdeɣ wi d-ixelqen. Mkul yiwen anda iruḥ, anda yebṛunci. Wa yeɛbed aggur, wa yeɛbed iṭij, wa d itran, wa d aẓru, wa kul yiwen d acu yexdem. Sɛan lḥeqq di lweqt-nni, qbel ad d-asen ṛṛusul. Lidalik ay atmaten, Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jall yefka-yaɣ-d yiwen leǧwab ɛan ṭariq lanbiya u ṛṛusul, i yiwen usteqsi nesɛa-t akken ma nella. Bon, nekkini ttwaxelqeɣ-d, wi d-ixelqen? Akken ma nella ad nefk la question-agi umi teslam. Aseqsi-agi légitime. Nekk ttwaxelqeɣ-d, keččini kif kif, wi ɣ-d-ixelqen? Bon, dagi qqaren-as da'irat ttaɛaqqul. Leɛqel-nneɣ yefka-yaɣ-d ṣṣwab-agi umi teslam. Walakin, mi ara neffeɣ si la zone-agi, da'irat ttaɛaqqul, ad nekcem di la deuxième zone umi qqaren da'irat ttaxayyul. Ad nimajini. Anwa i ɣ-d-ixelqen? Dagi nemxallaf. Yeɛni qbel ad d-asen ṛṛusul, bien sûr, wa s-iqqar d aẓru, wa s-iqqar d aggur, wa d iṭij, am akka teslam. Lidalik lɛulama nnan-d: اتفق الناس في دائرة التعقل واختلفوا في دائرة التصور أو دائرة التخيل. C'est normal. Lukan ad d-fkeɣ mital d amecṭuḥ. Teslam-as akk. Lɛaqul-nwen akken ma tellam, nnan-d belli wagi, matalan, ma neqqim akka, nesla yiwen di tewwurt, yesṭebṭeb di tewwurt. Neqqim deg uxxam, nesla i usṭebṭeb di tewwurt. Tawacult kamel, ad k-inin selkan, yella wi yellan di tewwurt. Dagi akken ma llan, tawacult kamel, inezdaɣ n uxxam-nni msefhamen. Acimi msefhamen? Xaṭer leɛqel-nsen i sen-d-yennan belli yella ṣṣut, illa wi yellan deffir tewwurt. Ah. Tura ma tebɣam ad temxalaf twacult, ad s-nini, anwa i yellan deffir tewwurt? Mkul yiwen ad d-imajini acu iwala. Wakini d aqcic, wakini d taqcict, wakini d baba, wakini d yemma, wakini d lǧar, wakini d aḥbib. Mxallafen. Acimi mxallafen? Mxallafen xaṭer ruḥen la deuxième zone umi neqqar dairat ttaxayyul. Ad timajini acu yellan di tewwurt, berra i tewwurt. Aywa. Ṭeyyeb, i ma bɣan ur ttemxallafen ara, même di la deuxième zone, ad d-iruḥ ad s-yini, anwa keččini? D netta ara d-iǧawben. Mi ara k-yini nekkini d leflani, yefra ccɣel. Dayen, ur nesɛi ara lḥeqq ad nemxalaf mbeɛd. Semḥet-iyi lmital-agi ay atmaten. Kadalik الأمر بالنسبة للخلق. Taxelqit d-ixleq Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jell, akken ma llan ẓran belli ilaq ad sɛun yiwen n lxaleq. C'est normal. Lɛuqul-nsen fkan-d cci-agi. Walakin anwi ɣ-d-ixelqen? Mi ara d-inin dihin mani ṭṭariq, tura dagi nnan-d mani lxaliq. Dɣa mxallafen, sɛan lḥeqq ad mxallafen. Am akken wagi yefra-yaɣ-tt-id, d netta i ɣ-d-iǧawben, yenna-yak ur ttagad, d nekk, dɣa yefra-tt. Ṛebbi subḥanu iǧaweb-d, yenna-k d nekk. Walakin ur ɣ-d-yehdir ara direct, yefka-yaɣ-d الأنبياء والرسل. D acu d-yenna Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jell? Yefka-d leǧwab, ad ken-recdeɣ yiwet l'aya, l'aya 25, di surat Al-Anbiya. Cfut, surat Al-Anbiya, l'aya 25. Acu d-yenna Ṛebbi subḥanahu? وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Lḥemdullah. Aseqsi-nni ken-iceɣben akkenni, d Ṛebbi d-iǧawen fell-as. Inna-yak d nekk weḥd-i ur sɛiɣ acrik. U Ṛebbi subḥanahu yenna-yas i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yakk الأنبياء والرسل, akken ma llan, wwin-d la réponse-agi umi teslam. Belli Ṛebbi yiwen ur yesɛi acrik. وما أرسلنا من قبلك, wigad k-yezwaren, من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Yefra ccɣel. Mbeɛd, hal tara imdanen sɛan lḥeqq mbeɛd ad inin ad ɛebdeɣ aggur, neɣ ad ɛebdeɣ iṭij, neɣ ad ɛebdeɣ itran? Abadan. D tagi umi qqaren lɛulama ɛaqidat ttawḥid. Lɛaqida yellan ur nxeddem ara ccrik i Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jell. من هنا تبطل جميع العقائد الأخرى. Mi ara d-yas yiwen chrétien, ad k-yini باسم الأب والابن وروح القدس, ini-as yewwet-ik wugur. Txulfeḍ le message i k-d-yiwi Sidna Ɛisa. Akken ma llan الأنبياء والرسل wwin-d lɛehd-agi, lɛehd ameqqran d wa, lḥaqiqa lkubra d ta. Yella yiwen usefru meqqer, yella kan waḥed rebɛa labyat imezwura, d ayen i ɣ-iɛnan kan ad d-iniɣ, yenna-yak s lɛehd yellan di Zzabur, ledyur wid ittferfiren, s lɛehd yellan di Ṭṭawrat, idurar wid ɛlayen, s lɛehd yellan di Linǧil, ṭṭejra d wayen itemren, s lɛehd yellan di Lqur'an, yeldin tiwwura iɣelqen, inzel-d ɣef Muḥemmed, Rṣul Nnabi ɛzizen, ila axirih. Acu yebɣa ad yini usefru-agi? Belli yakk الأنبياء والرسل wwin-d lɛehd n Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jell. Normalement, akken ma nella taxelqit d-ixleq Ṛebbi subḥanahu, ma numen s Ṛebbi fiɛlan, ad s-nini mreḥba s tikci n Ṛebbi. Madam Ṛebbi yenna-d nekk weḥd ur sɛiɣ acrik, ur yesɛi lḥeqq tura yiwen ad ixdem taktabt am akka xedmen les chrétiens, la Bible, ḥerfen-tt yakk, xedmen akk les empreintes-nsen deg-s, ad k-qqaren Ṛebbi mačči yiwen, tlata, tlata yusawi waḥed, waḥed yusawi tlata, xelḍent-aɣ akk. Ur tt-tqebbleḍ la s rriyaḍiyat, wala s lḥisab, wala s la logique. مرفوضة بجميع المقاييس. عقيدة التوحيد، إذن ثم جعلناك على شريعة من الأمر. Atan lɛaqida tefra. Lmuckil akk ameqqran d wa. Lidalik, yella yiwen lɛalem mu'errix, isem-is, iɣriqi, si Lyunan, isem-is Plutarque. Yenna-d, nufa timdinin di l'histoire ur nesɛi ara lmadaris, lmadrasat. Nufa timdinin ur nesɛi ara les hôpitaux, lmustecfayat, sbiṭarat. Nufa timdinin ur nesɛi kada, ur nesɛi kada. Yenna-k, walakin ulac tamdint ur nesɛi ara lmeɛbed. Ur d-yenni ara masjid, xaṭer ma d-yini masjid, lmeɛna deg inselmen. Lukan d-yini lkanisa, lmeɛna-is les chrétiens, lmasiḥiyin. Yenna-yak maɛbed. Acu lmeɛna-is? Yenna-yak amdan ur yezmir ara ad iɛic bla lɛaqida. Ur yezmir ara ad iɛic bla liman. Tagi d tamsalt tamezwarut yesɛan lqima tameqqrant. Ṛebbi yefra-yaɣ-tt-id. Ɛaqidat ttawḥid, sahla mahla, ma ca Allah. Ama d win yeɣran, ama d win ur neɣri, teshel fell-as. Di lkristianizm, lmasiḥiya, tafeḍ yiwen, semḥet-iyi, yesɛa 40 sna di lkanisa, aṭas n temsayin ur tt-yefhim ara. Di lɛaqida ur tt-yefhim ara, temsayin iɣaben fell-as. Nekni lɛaqida-nneɣ, lislam, teshel, sahla mahla. Ad tafeḍ tamɣart dagi deg Uẓeffun, tamɣart, ur d-teffiɣ ara si lakul, lukan ad d-yeɣli mmi-s si dduḥ, neɣ aqcic llufan si dduḥ, ulac acu t-yuɣen, ur yerriẓ, ur yejriḥ, ad k-tini zwarent-as lmalayika. Zwarent-as lmalayika. Tumen belli yella yiwen ɛalim isem-is ɛalim lmalayika. C'est vrai, Ṛebbi subḥanahu ixleq-d lmalayika, mkul nnuɛ acu ixeddem. Umi qqaren nnuɛ, umi qqaren lmalayikatu lḥafaḍa. Wigad-agi ḥefḍent-aɣ seg wayen aɣ-iḍurren. Ad tafeḍ yiwen ad yeṭṭes, deg yiḍ mi s-yeṭṭes, ad d-ɛeddin izerman f uɛebbuḍ-is, isellek-it Ṛebbi subḥanahu. Ṛebbi subḥanahu yessexer-d lmalayika teḥfaḍuna, ad ḥefḍent si tɣirdmawin, seg izerman, si txessarin, ila axirih. Wagi mačči d lmewḍuɛ ad d-fkeɣ tafaṣil, bɣiɣ ad d-iniɣ, lɛaqida tecbeḥ, temleḥ di ddin-nneɣ, teshel. Ɛaqidat ttawḥid. Ṛebbi ur yesɛi acrik. Melmi d-tenniḍ umneɣ s Ṛebbi ur yesɛi acrik, yefra ccɣel. Ayen k-d-yenna Ṛebbi, ṭebbeq-it ufrat. Ama llant trekkiẓin tiyaḍ di lɛaqida, liman bi rrusul. Sidi Ṛebbi iceggeɛ-aɣ-d rrusul, ilaq ad namen akken ma llan, sans exception. Ur k-iqqar ara wiyaḍ ad k-yini, bon, umneɣ s Musa, s Ɛisa, ɛalayhim ṣṣalatu wassalam, ma d Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, xaṭi. Xaṭi, nekkni inselmen numen akk seg-sen. D Ṛebbi i ten-id-iceggɛen, mreḥba yes-wen. Yefra. Madam numen s Ṛebbi, ayen d-iceggeɛ, ad s-yini mreḥba. Idan tamsalt n lɛaqida, ayetma, ur ṭṭwileɣ ara fell-as. ثم جعلناك على شريعة من الأمر. Le pilier amezwaru, tarekkizt tamezwarut, lamer amezwaru ameqqran, lɛaqida, yefra-t Ṛebbi subḥanahu di Lqur'an Lkarim. Lamer wis sin, lɛibada. Lɛibada. Daɣ ayetma dagi d lamer wis sin. Amek yeɛni ad nesɛu daymen amrar i ɣ-icerken mɛa Ṛebbi subḥanahu, toujours, ur ilaq ara ad yegzem. Yefka-ɣ-d Ṛebbi subḥanahu lɛibada, ad neɛbed Ṛebbi subḥanahu, ama d ayen yeɛnan taẓallit, اللي هي عماد الدين, xemsa yiberdan deg wass, xemsa tikkal, lefjer, ṭṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica. Maḥeṭṭat. Am la voiture ileḥḥun akken deg ubrid, mi qrib ad s-ifuk lmaẓut neɣ l'essence, ad teggari bac ad teccarji, ad tɛemmer. Nekni kadalik neḥwaǧ. Bon, nẓul lefjer, tura atan qrib deg lǧumuɛa, nẓal lǧumuɛa, mbeɛd daɣen nẓal lɛaṣer, lḥemdullah, daymen ayen i ɣ-icerken mɛa Ṛebbi subḥanahu, daymen yella. فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Daymen, yezmer ad ɣ-tḍewwer ddunit, tilufa n ddunit, lmacakil n ddunit. Maɛlic, aql-aɣ di ddunit i nella, mačči di lǧennet. Llan wuguren, llant les problèmes, yella kullec. Mais lḥemdullah, mkul saɛtin, tlata swayeɛ, ha-t-an, ad nsel i ladan, aywa tẓallen. حي على الصلاة، حي على الفلاح. Dɣa Ṛebbi subḥanahu i ɣ-iḥemmlen, yebɣa-yaɣ lxir. Lukan ad ɣ-d-iqqar taẓallit n wass deg waggur, ya ḥasra, sima d-iḍwer waggur, déjà nḍaɛ, yewwi-yaɣ cciṭan, nruḥ si lfusi ɣer wayeḍ, bqa ɛla xir. Walakin ifka-d xemsa ẓulla bac ad nzekki, ad nzekki leɛmer-nneɣ. Teẓram zzakat ay atmaten, wi yettzekken, wigad yesɛan adrim. Ma tesɛiḍ idrimen, nniṣab, iḍur-d fell-asen useggas, ad tzekkiḍ. Ma tesɛiḍ tistan, abeqri, gal kada, kada, ad tzekkiḍ. Ṭeyyeb, i win ur nesɛi ara. Ad nzekki leɛmer-nneɣ ay atmaten. Leɛmer, acu yeswan, acu yeswan am leɛmer, am leɛmer-ik, am leɛmer-iw. D tudert-ik, d tudert-iw. Tura aql-aɣ labas. Abba tura madam ur nemmut ara neẓẓal, ad nzekki leɛmer i ɣ-d-yefka Rebbi subḥanahu. Ma yella nedder alma d lɛaṣer, ad nernu ad nzekki leɛmer-nneɣ. Ma nedder lmeɣreb u hakada, alamma nemmut. Sidi Rebbi yenna-d: "واعبد ربك حتى يأتيك اليقين." Ɛbed Rebbi alamma d-tusam lḥeqq, alamma yemmut umdan. Mačči am akken xeddmen kra n yimdanen mi yekcem sbiṭar yehlek, dɣa ad ibeṭṭel taẓallit. Bilmunasaba, aytmaten, nnaṣiḥa lillah. Mi ara tẓurem imuḍan di sbiṭarat, seqsit, ini-as i tẓallit. Ad k-yini, dagi aql-i di sbiṭar. Tamezwarut helkeɣ. Tis snat, ameṭreḥ-iw ur iqebbel ara lqebla. Tis tlata, ulac aman. Tis rebɛa, ur zeddig ara lḥal. Cciṭan ikellex-as, yewwi-as-d ssebbat. Tigi yakk ur sɛint ḥetta d azal di ddin-nneɣ. Ini-as Sidi Rebbi, yenna-ak, ma ulac aman, yella uẓru. Aẓru amecṭuḥ kan akka s-t-yemmeḍ. Ma yella thelkeḍ, ur tezmireḍ ara ad terreḍ udem-ik ɣer lqebla, tesqeṭ fell-ak lqibla. Ur ttagad, llant les solutions, llan iberdan. L'essentiel, ur yezzem ara lxiḍ gar-ak d Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jall. Ẓẓal akken umi tzemreḍ, ama s ibeddi, ama s tɣimit, akken umi tzemreḍ, Ṛebbi ad tt-yeqbel. Lɛibada. Ṭayyeb, ma d lɛibada, ay atmaten, lɛulama cudden kalimat lɛibada, teɛni lxuḍuɛ bi ḥubb. Yeɛni, ad nexḍeɛ i Ṛebbi subḥanahu s leḥmala, mačči s tin bessif. Mi d-tewweḍ tẓallit akkin, ha-t-an daɣ tewweḍ-d, ha-t-an daɣ ḥeyya ɛla ṣṣalat-nni yewweḍ-d. Ur ilaq ara ad taẓay fell-aneɣ. Xaṭer ma yella cciṭan iɣleb-aɣ, ad tt-issaẓay. Am igad ur nettẓalla ara, ad tafeḍ 60 sna ur yettẓalla ara, acimi ur tettẓalla ara akkin i mazal. I tura ma yella yiwen, ilemẓi-agi, Allah ibarek, ucbiḥ, Allah, Allah, balak ma ikellex-as cciṭan sina ad timɣur, ad taweḍ 30, 40, yesɛa 50, 60 sna, mazal iqqar-as mazal. Mi yella d axeddam akkin ad la retraite, mi d-tewwi la retraite, yesɛa daɣ les dossiers wiyaḍ, yesɛa lebni, yesɛa les projets, yesɛa mecɣul. Alamma d-usam lḥeqq, bqa ɛla xir. Dayen, ad yendem, walakin ad ur-tenfiɛ nndama. Ṭayyeb, iden ay atmaten lxuḍuɛ, ad nexḍeɛ i Ṛebbi subḥanahu. Inna-k ẓẓalet ad neẓẓal, uẓumet ad nuẓum, zekkit i win yesɛan ad izekki, win izemren lḥiǧ ad iḥuǧ, yerna s leḥmala, ɛan ḥubb. Lidalik Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam mi d-tewweḍ tẓallit ad s-yini i Bilal: "Ariḥna biha ya Bilal." Ṛṛaḥa-nneɣ, sseɛada-nneɣ, lehna-nneɣ di tẓallit. Deg yiwen wawal wayeḍ yenna-ak: "وجعلت قرة عيني في الصلاة." Ṛṛaḥa-inu, lehna-inu di tẓallit. Ẓer kan ma k-tdewwer ddunit a gma, ad terreḍ iman-ik gar ifassen n Ṛebbi subḥanahu, Allahu akbar, ad teẓẓalleḍ, ma ca Allah. Ɣas texṣer ddunit, ṭṭef di laxert. Qqaren-d yimɣaren imezwura, ddunit d laxert am sin izerman. Win fi tɣefleḍ ad k-iqqes wayeḍ. Ɛass iman-ik. Yenna-d Ṛebbi di Lqur'an Lkarim: "وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا." Ur ɣeffel ara, mi tkecmeḍ di tẓallit, ad yertaḥ wul-ik. Ya Ṛebbi, lḥemdullah, aql-i mɛa Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jall. Win yellan mɛa Ṛebbi ur yettagad ara, من وجد الله فماذا فقد. Lɛibada, bixtiṣar. Ṣafi, aytmaten, lɛibada-nneɣ da kadalika fiha istiqama. Istiqama di mkul ci. Ama d ayen yeɛnan lwuḍu, اللي هو مفتاح الصلاة, ma ulac lwuḍu, illa tayammum, ulac aẓru, illa wakal, anda k-yuɣ lḥal, ur ttagad, وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا. Nnbi صلى الله عليه وسلم yefka-as Ṛebbi une faveur spéciale. D acu-tt la faveur-agi? Yenna-ak tamurt kamel d lǧameɛ yerna d ṭṭahur. C'est-à-dire, yuɣ-ik lḥal ad tleqḍeḍ azemmur neɣ ad tkerzeḍ, ẓẓal anda k-yuɣ lḥal. Mačči alamma truḥeḍ ɣer lǧameɛ ara tt-yeqbel Ṛebbi subḥanahu. Anda tẓureḍ iqbel-itt Ṛebbi subḥanahu. Kadalika d ṭṭahur, ma tesɛiḍ leɛder, ur tezmireḍ ara i waman, neɣ ur tufiḍ ara aman, s wakal, tayammum. Sin lumuṛ, d ifassen-ik akked uqadum-ik, udem-ik, frat. Allahu akbar, Ṛebbi ad tt-yeqbel u frat. Iden, même lɛibada sahla. Ulac deg-s ayen iweɛṛen, d ayen isehlen. Tis tlata ay atmaten, ayen yeɛnan laxlaq. Ṭayyeb, yezmer yiwen ad k-yini, cuf, yarid Ṛebbi, pas de problème. Ɛaqida rasixa. Lɛibada, pas de problème. Taẓallit, Remḍan, ur ttagad. Mi yesɛa iles-is ya Laṭif, tacaqurt. Ah, ini-as rǧu kan. Lameṛ-nni d-yenna Ṛebbi deg wawal-is, yella wis tlata, mačči kan d liman, lɛaqida akked lɛibada. Rnu-yas laxlaq, yeɛni ttrebga. Ṛebbi subḥanahu, mi d-yeckeṛ Nnbi صلى الله عليه وسلم, ur t-id-yeckiṛ ara s tẓallit-is neɣ s lɛaqida-is. Xaṭi, yenna-yak: "وإنك لعلى خلق عظيم." Ickeṛ-it-id s laxlaq-ines. Lukan ad nefteḥ ttarix n yinselmen, lmucriq, ttarix lmuḍi, mačči ttarix lḥazin, xaṭer nesɛa ttarix ya Laṭif, ttarix d aberkan, xedmen-t yinselmen s lebɣi-nsen. Walakin kunu muḍuɛiyin, ur ilaq ara ad d-nini kulci ayen iɛeddan zik kulci yelha. Illa ttarix lmucriq, yeɛni zeddigen, icebḥen, Allah, Allah, ad tafeḍ, yeɛni, aṭas n yemdanen i d-ikecmen abrid n Ṛebbi, i d-ikecmen lislam s wacu? S laxlaq, s ttrebga yelhan, s wawal ziḍen, s lmuɛamala yelhan. Lidalik, am akka d-nniɣ ay atmaten, ma yella yiwen yesɛa liman, yettẓalla, ixeddem akk lɛibadat-is, walakin iles-is xaṭi, iles-is yettḍurru imdanen, iḥeqqer imdanen, ixeddem lbaṭel deg imdanen, ini-as txuṣṣeḍ le troisième pilier, tarkizt tis tlata, ta. Lidalik Ṛebbi subḥanahu yenna-d, qbel ad d-iniɣ laya, i qqaren Leqbayel, ak-yini, d iles aziḍan i yeṭṭḍen tasedda. Lsan leḥlu, rrḍaɛ n llubba. Iles aziḍan. Yella yiles wayeḍ xaṭi. Qqaren daɣ Leqbayel, ak-yini, lǧerḥ iqqaz iḥellu, yir awal iqqaz irennu. Yiwen ma yejreḥ-ik, azekka ad ixdem-as ddwa, kra n wussan ad yeḥlu. Mi ma iḍegger-ak-d awal ara k-ijerḥen di tasa-k, deg wul-ik, ad teṭṭseḍ seg-s, ad d-tekkreḍ seg-s, ad teččeḍ seg-s, dayem yid-k, ixdem-ak aɣbel, ixdem-ak lhemm. Awal yewɛer, awal, balak beɛḍ nnas d awal, d acu yellan deg wawal? Mi d awal, d ṣṣeḥ. S wawal ad tkecmeḍ ddin, s wawal ad teffɣeḍ si ddin, s wawal ad tqerbeḍ ɣer Ṛebbi subḥanu, s wawal ara nebɛed ɣef Ṛebbi subḥanu, d awal, lkalima. Lidalik, Ṛebbi subḥanu ɛezza wa jell, f lkalima, yefka-ɣ-d yiwet n laya, yectil-att di surat Ibrahim. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها، في قراءة أخرى، تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. Ɣef wawal, lkalima. C'est pour ça, ay atmaten, awal ilaq ad t-yewzen wemdan. Zik Leqbayel di tejmaɛit, mačči l'important ad d-iṣaḥ wawal. Ɣas ad ḥeḍren ilemẓiyen, walakin bac ad ḥefḍen. Ad ḥefḍen. Walakin imɣaren, Allah, Allah, mi ara heddren, heddren taqbaylit s lmizan, s ṣṣwab. Tagi lmeɛna-is, ay atmaten, heddren ameslay iweznen. Mačči d awal kan, yeqqul klam, ma yettwali les conséquences, anda ara yeffeɣ, wi normal. Ayen d-yusan da yeqqul u xlaṣ. Ur yesɛi ara lmizan, ur yesɛi ara aɣerbal bac ad iṣeffi imeslayen-is. Lidalik, ay atmaten, Sidi Ṛebbi, di Lqur'an Lkarim, ihḍer-d f lkalima. Lkalima ṭṭeyyiba min laxlaq. Lidalik, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, deg yiwen n lḥadit wayeḍ, yenna-d: والكلمة الطيبة صدقة. Ṣṣadaqa mačči ala tefkiḍ adrim si lǧib-ik. Ma tenniḍ-d awal ziḍen, d ṣṣadaqa. Walit kan acu d-tenna laya, d acu d-yenna lḥadit: والكلمة الطيبة صدقة. Lidalik, ay atmaten, الكلمة الطيبة من حسن الخلق. Tagi d laxlaq, d ttrebga. I ma yella yiwen nwala-t ijerreḥ deg yemdanen, acu ad s-nini? Ad s-nini wagi ur yettwarebba ara. Ɣas yettẓalla, yettuẓum, iḥuǧǧ-d, ixdem i s-iɛeǧben, mais pour nous, ayen i ɣ-ɛnan nekni, asinfan ur yettwarebba ara. D aya, ma ur mṛebbi, troisième pilier ur t-yesɛi ara, axxam-is ur inekmal ara. Xaṭer txuṣṣ-it yiwet n lǧedra, txuṣṣ-it yiwet n tgejdit tameqqrant, laxlaq. Ad nuɣal s ayen nniḍen. Ḥetta deg wudmawen-nneɣ, ay atmaten. Udem. Kečč ma truḥeḍ ad tẓureḍ, matalen, weltma-k neɣ ɛemti-k di lɛid, neɣ leɛwacer, neɣ akka zzyara, ad s-tiniḍ: "Semmeḥ-iyi, ur d-wwiɣ ara tarzeft." Truḥeḍ kan akkenni, tin qqaren afus ikkat ameṣṣaḍ, yeɛni tewwiḍ ara yid-k. Ad k-tini: "Udem-ik berka, udem-ik berka." Ma truḥeḍ d inebgi ɣer wayeḍ, truḥeḍ d inebgi ɣer yiwen, tewwḍeḍ yefka-yak-d mkul lxir, yefka-yak-d kul lxir, issers-ak-t-id. Walakin iqubel-ik-id yiwet lemqabla, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Ad k-ittmuqul yiwet n tmuɣli, l'appétit truḥ déjà, d acu mazal? Ɛni usiɣ-d ad ččeɣ, ḍes-d deg wudem-iw am akka d-ḍsam, Allah ibarek, ḍes-d deg wudem-iw, qabel-iyi-d mliḥ, xir ma tefkiḍ-d akk lxir-agi. Nekk mačči d azrem leḥḥuɣ f uɛebbuḍ. Nekkini d lɛebd, ul d idammen. Ah, lidalik Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg yiwen lḥadit Abi Dawud, yenna-d: "من نظر إلى مسلم نظرة يخيفه فيها بغير حق أخافه الله يوم القيامة." S yiẓri kan. Ad teffɣeḍ di lbatimu, ḥeqqa kunwi mačči lbatimu, aql-aɣ di gma. Maɛlic, kunwi labas. Ad teffɣeḍ, ad k-id-iqabel yiwen s yir tmuɣli akkenni. Ad k-ixdem ccek. Ay axeṣṣar, acu s-xedmeɣ? C'est sûr, acu s-xedmeɣ? Balak ur ẓriɣ ara, ad teqqimeḍ akka ad telḥuḍ s iɣeblan, s wurfan. Iqubel-ik-id yir lemqabla. Walakin, ma iqubel-ik-id s wudem yelhan, Allah, Allah, am akken d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di lḥadit wayeḍ, yenna-d: "وتبسمك في وجه أخيك صدقة." Dihin yenna-d: "والكلمة الطيبة صدقة", dagi yenna-d: "وتبسمك في وجه أخيك صدقة". Nnbi ucbiḥ صلى الله عليه وسلم yebɣa ad aɣ-iṛebbi, même di les détails. Timecṭaḥ akka, mi ur yeɣfil ɣef yiwet. Mkul yiwet yefka-yas-d lḥeqq-is. Ṭeyyeb, ma yella nesɛa cci-agi, aytmaten, di lɛadat-nneɣ, di lmuɛamalat-nneɣ, ha-t-an nesɛa lexlaq. Ad nuɣal Nnbi ucbiḥ صلى الله عليه وسلم, deg lḥadit wayeḍ, yenna-d: "ما من شيء في الميزان أثقل يوم القيامة من حسن الخلق". D acu yesɛan lmizan ẓẓayen di lḥasanat yawm lqiyama? D ttrebga yelhan. D ttrebga yelhan. Am akken keččini ad tesɛuḍ arraw-ik, yiwen balak ad t-tḥemmleḍ axir n wiyaḍ. Ayɣer? Xaṭer yetturebba, iḍuɛ Rebbi, iḍuɛ-ik, iles aziḍan, ɛeslama a baba, ɛeslama a yemma, ittsellim f uqerru-k, Allah ibarek, iqreb s ul-ik. Et pourtant d arraw-ik kif kif. Walakin wayeḍ, ɣas d mmi-k, mi ya Laṭif. Ma ak-d-isawel di berra, acu yexdem, acu yuker, acu yexdem, dayem ṭṭef taɛebbuḍt-ik. Walakin wayeḍ, a lxir a rrbeḥ, yettawi-k dayem ddeɛwa lxir. Acimi wagi tḥemmleḍ akter n wayeḍ? Ttrebga, yesɛa lxuluq yelhan. Lidalik Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-yak, lxuluq, ttrebga yelhan, tesɛa lmizan-is lḥasanat yawm lqiyama ẓẓay. Acimi d-nniɣ akka, aytmaten, bac ur s-iqqar ara yiwen ad iɣfel, akken ka xuya, pas de problème, lɛiqida ad tawi des tonnes lḥasanat, lɛibada pas de problème, mais lɣaci sans pitié. Ha-t-an d acu yerbeḥ. Leɛtab-is akk iruḥ. Xaṭer yawm lqiyama, wigad-nni i neḍlem di ddunit, ad xedmen la chaîne ar ɣur-nneɣ. Supposons yiwen, la qadar Allah, yexdem aṭas, yeɛni, n txessarin, di yawm lqiyama, ad yexdem la chaîne si alma d Lezzayer. Si Aẓeffun alma d Lezzayer, ad xedmen la chaîne. Wigad-agi acu ttraǧun? Qqaren wigad-agi kečč i qesden. Ḥwaǧen-k. Wa k-yini tenniḍ-id awal iqerḥ-iyi, wa thedreḍ fell-i ayen ur nelli ara, abba di laxert nekk ad awiɣ lḥasanat. Ur k-iqqar ara xdem-iyi akken k-xedmeɣ, jamais. Dinna tella yiwet lḥaǧa umi qqaren lḥasanat. Ayen d-nɣellet akk di ddunit, di yawm lqiyama, ilaq ad t-nprotéger s wacu? S ttrebga yelhan. Wagi lḥadit. Ḥadit axer, yenna deg-s Nnbi صلى الله عليه وسلم: "إن المؤمن ليدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم". Yeɛni lɛebd lmumen yezmer ad yaweḍ ddaraǧa n win yuẓamen ussan, n win ittẓallan deg yiḍ, iqum lleyl. Tagi ddaraǧa ɛlayen. صيام النهار وقيام الليل. Ddaraǧa ɛlayen. A win ibɣan ad tt-yaweḍ, s wacu ad tt-yaweḍ? S حسن الخلق. S ttrebga yelhan. U laḥadit i lmewḍuɛ-agi, aytmaten, aṭas i yellan. يعني أكتفي بهذا. Dak, aytmaten, ha-t-a: "ثم جعلناك على شريعة من الأمر" في عالم الأخلاق. D ayen yeɛnan laxlaq, Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jell inebbeh-aɣ-id ɣef laxlaq, ama d ṣṣidq, d tidet. Zik Leqbayel mi ara k-yini argaz umi txuṣṣ tidet, ula d as-ixdem limin. Tafeḍ yiwen ur yesɛi ara tidet. Yettgalla, wellah, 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 wellah. Qqaren-ak ihwa-yak kan. Sid lɛebd ur nesɛi ara tidet. Acu ara s-yexdem limin? Yettgalla s waṭas. Ṣṣidq-agi daɣen min laxlaq, lwafa, bac ad yili linsan fidèle, ama i ddin-is, ama i Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ama i tmurt-is, ama i imawlan-is, ama i leḥbab-is, ama i lǧameɛ-is. Ila axirih. Nekkni tura, Allah ibarek, dders-nni iɛeddan, nexdem-it i lǧameɛ ufella, dihin. Tura ass-agi nufa-d lǧameɛ am wagi. Leɛna Ṛebbi, ma d-yaweḍ yiwen s amkan am wagi, Allah ibarek. Ass-in ad irḥem Ṛebbi ugad akk icurken di lǧameɛ-agi. Ama d win d-ifkan lfekra, win d-ifkan ṛṛay, ama d win yebnan, ama d win d-yewwin ssima, win d-yewwin ṛṛmel, akken ma tellam. Sidi Ṛebbi yenna-k: "وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه". Ayen tesɛiḍ tnefqeḍ seg-s, ya ma saɛdek. Lidalik, aytmaten, tagi dalil ɛla lwafa. Balak yiwen ad s-yexdem i uxxam n Ṛebbi akter n wayen yexdem i uxxam-is. Lmeɛna-is iḥemmel axxam n Ṛebbi subḥanahu, yebɣa ad t-izzizdeg, yebɣa ad t-icerref. Lidalik, aytmaten, mewḍuɛ laxlaq mewḍuɛ ṭwil, walakin bac kan Ṛebbi subḥanahu ad ɣ-d-ibeggen belli iwra-yaɣ-d abrid iseggmen deg wayen yeɛnan ttrebga akked laxlaq. Taneggarut, ayen yeɛnan lmuɛamalat. Taṛkizt taneggarut, muɛamalat. Ṭeyyeb. Yezmer ad uɣaleɣ s awal amezwaru. Ad k-yini yiwen a xuya, cuf, ddin qebleɣ-t. Ayen yeɛnan lɛaqida, pas de problème. Ayen yeɛnan lɛibada, bien sûr, ilaq ddin. Ayen yeɛnan laxlaq, pas de problème. Mais a xuya, ayen yeɛnan ddunit, ala. Ad xedmeɣ i d ay-iɛeǧben. Daɣ ddin-agi ad yecmim daɣ di lumuṛ n ttjara, di lumuṛ n, ini-as rju kan. Amek ya ɛaǧaba? Ṛebbi subḥanu iceggeɛ-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yefka-as-d Lqur'an Lkarim, juste bac dagi kan daxel lǧameɛ neɣ daxel n wexxam, abadan. C'est-à-dire ixdem le 1%, ad nṭebbeq deg-s ddin, 99% yakk ulac-it yakk. Akini ddin xaṭi, daɣ ddin ad ikcem di kullec. Xaṭi. A win yesɛan lefhama-agi aytmaten, ad s-iniɣ tɣelḍeḍ, xaṭi. Sidi Ṛebbi yenna-d i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين." Kulci. Lɛalamun akken ma llan. عالم الإنس في جميع مناحي الحياة. Yakk ayen yeɛnan ddunit, tudert-is kamel, ccṛeɛ n Ṛebbi yella. وكذلك عالم الجن. كذلك عالم آخر, ixleq-id Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall, am akken ma nella مخاطبون بالوحي. Kif kif. Bon, lǧen weḥd-sen, nekkni aql-aɣ weḥd-neɣ, qqaren-aɣ l'ins. Lidalik yella yiwen s lɛulama, yenna-ak mi ɣriɣ yiwet n laya, ad setḥiɣ. Ad setḥiɣ s yiman-iw. D acu-tt laya-agi-ni? Laya n surat lǧen, الأوائل. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا. Yeɛni, nek lǧen asmi slan i Lqur'an Lkarim, acu d-nnan? فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. Ya Laṭif, inek mi ɣriɣ laya-agi ad setḥiɣ. Amek lǧen slan i wawal n Ṛebbi, nnan-as nesla, إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد, yettawi s abrid yelhan di mkulci, يهدي إلى الرشد، فآمنا به, numen s-s, ولن نشرك بربنا أحدا. لن تفيد الاستقبال, ur s-nxeddem ara crik i Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall. Inek mi walaɣ imdanen, عالم الإنس, amek yeɛni xeddmen-as ara crik i Ṛebbi, qqaren-ak Lqur'an-agi wacu-ken, inek wellah ar ttsetḥiɣ s yiman-iw. Da tura aytmaten ilaq ad nesɛu tismin. Nekkni عالم الإنس, bac yawm lqiyama Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad yefreḥ seg-neɣ. Mi ara naweḍ s-ini ur ttagad, aql-aɣ fidèles. Numen s-k ur k-nwala ara, imi d Ṛebbi i k-id-iceggɛen, ass-nni netta ad yefreḥ, nekkni ad nefreḥ. Lidalik aytmaten ilaq ad nettxemmim i wass-a, i uzekka, i uẓekka. طيب، المعاملة، باختصار شديد, ṭwileɣ ara fell-awen. Lqur'an Lkarim aytmaten, yakk ayen yeɛnan timsalin ara yeḥwiǧ umdan di ddunit-is llant. Imma globalement i d-usant, بشكل كلي, كما يقول علماء الأصول, أحكام كلية, imma بشكل مفصل, en détail. Neɣ ad d-asent بشكل مجمل, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad t-id-icreḥ di lḥadit, di ssunna-ines. Imma ssunna lqawliya, ayen d-yenna, neɣ ssunna lfiɛliya, taxeddimt-is, lxedma-s, neɣ ssunna tteqririya, ara xedmen ṣṣuḥaba, netta ad tt-ikunfirmi, ad tt-iqbel. طيب. Lidalik aytmaten, bla ma ḍuleɣ fell-awen, ad d-fkeɣ رحلة الإنسان. Tura, mkul yiwen d yiwen ad yiri iman-is d netta i qesdeɣ. Asmi nella taɛebbuḍt n yemma-tneɣ aytmaten. Dinna, ccṛeɛ-agi n Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall yefka-yaɣ-d aṭas n leḥkam di lfayda-nneɣ. Matalan, llufan deg uɛebbuḍ n yemma-s, yaxi ur yesɛi ara lǧehd, ur yesɛi iles s ara d-yehḍer, ur yesɛi lqewwa s ara, rien, walu. Walakin Sidi Ṛebbi iprotiji-t daxel n tɛebbuḍt n yemma-s s Lqur'an Lkarim. Yenna-yaɣ-d matalan, bla ma ṭewleɣ fell-awen, lmeɛna kan, الإجهاض d leḥram, l'avortement. Xaṭer nekkni akka nella dagi aytmaten, yezmer lḥal tiyemmatin-nneɣ, yezmer ur d-nettaweḍ ara. Asmi nesɛa cehṛin, 3 cchur, balak ad tsew kac ddwa neɣ kada, bqa ɛla xir, atan nemmut. حق الحياة tekkes-aɣ-t. Walakin Sidi, ccṛeɛ n Ṛebbi iḥeṛṛem l'avortement siwa s lesbab-ines ccerɛiyya. Llant tagi, l'exception confirme la règle. Llant les exceptions anda yejuz. Mačči d tagi d nneqṭa bac ad d-fesleɣ fell-as. Acu ihemmen, bac ad nẓer kan Ṛebbi subḥanahu ccṛeɛ-is yefka-yaɣ ḥimaya i tɛebbuḍt n yemma-tneɣ. Tnin, i ma yemmut baba-s, llufan-agi llan deg uɛebbuḍ n yemma-s, ma yemmut baba-s, llufan-agi di ccṛeɛ Ṛebbi yesɛa lḥeqq-is di l'héritage, di trika. Ad yewret. Alors, mi ara d-asen dderya-s ar ccix, ad s-inin atan baba-tneɣ yemmut, yeǧǧa-yaɣ-d nekkni, yeǧǧa-d yemma-tneɣ enceinte, attan terfed llufan, aba ccix ad s-yini, ccṛeɛ Ṛebbi yenna-d, ilaq ad s-teǧǧem amur-is, ad s-teǧǧem lḥeqq-is. Llufan deg uɛebbuḍ n yemma-s, ccṛeɛ Ṛebbi yefka-yas lḥeqq-is. Ur ilaq ara nečč lḥeqq-is. Tura ma nečča-t nekkni i yewwin ddnub. Walakin ccṛeɛ Ṛebbi yenna-t-id. umi qqaren lɛulama, ɛulama lfara'iḍ, yiwen lbab isem-is lmirat bit-taqdir. Acimi as-nefk i llufan lḥeqq-is? I balak ad, dagi qqaren-d lɛulama, lḥayat llant snat. Lḥayat lḥaqiqiya, d tagi nettɛici nekni. Aql-aɣ nedder. Sûr. Walakin llufan qqaren-as lḥayat lḥukmiya. Yeɛni ad t-nɛamel am akken vivant, xaṭer c'est un projet ntaɛ bnadem. Ass-agi yesɛa 2 mois, 3 mois, 4 mois, 5 mois, 9 mois, atan yusa-d ar ddunit. C'est pour ça, ilaq ad s-neǧǧ lḥeqq-is. Wi ɣ-d-yennan akka? Ulac lqanun di le monde entier d-yennan cci-agi. Akken ma llan, yakk lqawanin n ddunit kamel ɣeflen f nnuqṭa-agi. Walakin ccṛeɛ Ṛebbi subḥanu ur yeɣfil ara. Yenna-d ad s-teǧǧem lḥeqq-is. Tagi amtila. Atan llufan-nni deg uɛebbuḍ n yemma-s, neẓra amek ccṛeɛ iprotiji-t. Yefka-yas les droits-ines. Asmi d-ilul, kif kif. Yenna-yak, ilaq ad s-tefkeḍ lḥeqq f nnaseb, ad s-tefkeḍ isem. Isem-is matalan Ɛebderreḥman, mmi-s leflani, akk leflan tegga. Tagi daɣ tamsalt yesɛan lqima tameqqrant. Ass-agi les droits de l'homme hedren-d, qqaren-ak, linsan ilaq ad s-nefk isem, ya ḥasra, anda d-banan. Ccṛeɛ Ṛebbi yenna-k d leḥram ad s-tekkseḍ isem-is, neɣ ad t-teǧǧeḍ mebla nnaseb. Alamma iruḥ ar tilivizyu, ad iɛeddi tilivizyu, حصة وكل شيء ممكن, ad s-iqqar anda-k a baba, anda a yemma. Tettban-d lqima n tafat ma k-yewwet wugur di ṭṭlam. Bon, kul tura nesɛa lproblème-agi. Mi wali yiwen meskin yesɛan lproblème-agi, ad k-yini. Ad nesteqbil des fois بعض الناس, des étudiants, des étudiantes, lɣaci normal. Ad k-yini nekkini bɣiɣ ad mmteɣ, ddunit ur tesɛi ara lbenna, ur tesɛi ara sser. Acu k-yuɣen a gma? Ad k-yini ur sɛiɣ ara isem. Nnaseb. Ccṛeɛ Ṛebbi ihḍer-d fell-as, u Nnbi صلى الله عليه وسلم ihḍer-d fell-as. Aywa. Ad nefṛeḥ yes, d llufan ad nefṛeḥ, ama d aqcic ama d taqcict, wa in kan nekni yella wanda ɣ-ikkat wugur, ma d aqcic ad nexdem tameɣra, ma d taqcict cwiya kan, surtout ma d tis ṛebɛa neɣ tis xemsa, lukan s-tiniḍ mebruk, ad k-yini d acu n mebruk, d acu, ma d aqcic, d netta ad exposin iman-is, aql-i d aya, li iḥebb igul mebruk, ad s-iniɣ ibarek fik. Mi ma yella d taḥdayt, la quatrième, la cinquième, ba yella ḥaǧa, xaṭer lislam-agi mačči kan aytmaten, mačči d ayen isehlen. Alors, win yesɛan nnuqṭa-agi, ilaq ad tt-idawi ciṭṭaḥ. Qal, non, d tikci n Ṛebbi, merḥba s tikci n Ṛebbi, wassalam. Wellah, ma ẓer wakin nefɛen. Sidi Ṛebbi deg yiwet n laya di, wayen kan fi lmirat, walakin tesɛa lmeɛna, tesɛa lɛalaqa. Yezmer kun mxalaf, acimi sixième, ankaṛ, huitième, am akken heddren wigad ur nessin ara, Ṛebbi yeḍlem tameṭṭut, akk lkalam-nni ur nesɛi ara akk lqima. Sidi Ṛebbi iǧaweb-aɣ-d: آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما. Ur ẓriɣ wa k-inefɛen. Ur ẓriɣ wara k-inefɛen. Yezmer ad tekkseḍ trika-nni i yelli-k, ad tt-tefkeḍ i mmi-k, balak d yelli-k ara k-inefɛen. Ad k-tettak ddeɛwa lxir mi ara temmteḍ, balak mmi-k ad imjaḥ, ad iḍegger ayen d-teǧǧiḍ. Lmuhim, acu bɣiɣ ad iniɣ ay atmaten, Ṛebbi subḥanu yenna-yaɣ, mi d-ilul llufan, yefka-yas leḥquq-is. D ccṛeɛ. Mi ara yettuɣal akken ma yebda ileḥḥu ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ, qqaren-as tagi مرحلة انعدام التمييز, alma yewweḍ مرحلة isem-is التمييز. Llant أحكام كثيرة, كتب الفقه ad hedder fell-asent en détail, alamma yewweḍ umi qqaren سن الرشد. Dayen. سن البلوغ yesɛa الأحكام الشرعية, anda ilaq ad iẓẓal, ilaq ad yuẓum. التكاليف, qqaren-as di ccariɛa المكلف. المكلف، معناه هناك أحكام شرعية يجب أن يلتزم بها، ilaq ad tent-iṭebbeq. سن الرشد, ma yella yiwen, ɛemmi-s matalan iṛebba-t-id, adrim-is ɣur-s i yella, ad as-yefk lḥeqq-is. فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم. Mbeɛd argaz-agi yebɣa ad yejwej, ccṛeɛ ur t-yeǧǧi ara, amek ara yejwej, amek kada, lɛalaqa mɛa tameṭṭut-is, mɛa arraw-is, mɛa lwaldin-is, mɛa lǧiran-is, yebɣa ad ixdem ttijara, kif kif, ixdem des repères. Ccṛeɛ ixdem des repères, mačči kan akka ḍayɛin. Les repères, illa deg-s leḥlal, illa deg-s leḥram. Mbeɛd yeḍra un conflit, lxilaf gar yimdanen, uɣal ar ccṛeɛ. Sidi Ṛebbi, surat Nnisa, laya 65, yenna-d: فلا وربك لا يؤمنون. لا يؤمنون. استنفر فينا عقيدة الإيمان. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وهكذا وهكذا. Alamma meskin lɛebd-nni, alamma yewweḍ ar سكرات الموت. Kul yiwen tura ad iḥseb iman-is d netta. Atan tɛeddaḍ akk lmaraḥil-agi kamel, yakk les étapes n ddunit-ik, atan ass-agi la finale, neɣ la fin, la fin. Mi newweḍ ɣer nnihaya-nneɣ, axi, mkul taṣebḥit tesɛa tameddit. Tura aql-aɣ di tṣebḥit. Walakin tameddit ad d-taweḍ ay atmaten. Tameddit-nneɣ mi ara nemmet, dinna ccreɛ ur k-yeǧǧi ara. Ccreɛ ur k-yeǧǧi ara. Inna-yak, a wigad d-yusan ad t-ẓren, smektit-tt-id s لا إله إلا الله محمد رسول الله. تلقين المحتضر الشهادتين. Xaṭer yezmer ad yeɣfel mi ara iweddeɛ ddunit. Lmerḥala-nni tewɛer ay atmaten. Alors dinna, ini-as a lflan ur ttaggad. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Smekti-t-id s lɛaqida. لا إله إلا الله-agi ma yefka-yas lqima di tudert-is, ad tt-yaf azekka yawm lqiyama. Imi yella iḍegger-itt, d netta i ixesren. Smeḥt-iyi a jmaɛet lxir, wigad ur numin ara, d win i ixesren, aḥlil. Mi win ifkan lqima, لا إله إلا الله محمد رسول الله, ad tt-yaf. Déjà dinna, ad tt-id-imekti, ad icihhed. U ya seɛdu ma icuhed, awal aneggaru ara d-yeffɣen seg yimi-s, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ma ur izmir ad tt-id-yini s yimi-s, ɛla laqal deg wul-is tezdeɣ. Ambeɛd, melmi yemmut, ad k-yini ccix, arwaḥet, ccreɛ yenna-yawen, ilaq ad tessirdem d lḥeqq-is. Lukan mačči d ccreɛ ad nferreṭ, ad neɣfel, ad nruḥ lecɣal-nneɣ, imi d ccreɛ ad nruḥ bac ad t-nessired, ad t-nzizdeg. تغسيل الميت، غسل الميت. Ambeɛd, ad s-nsels llebsa tacebḥant, s ara nruḥ kamel. Mbeɛd, ad neẓẓal fell-as, d lḥeqq-is fell-aneɣ, d ccreɛ i ɣ-d-yennan akka, ad t-nawi ad t-nenḍel s axxam-is aneggaru, F1. Ur neḥwaǧ ara F5 dinna. F1. D lḥeqq-is, ilaq ad yenṭel, u ad s-nefk lḥurma, Allah ibarek, u ad s-nexdem lḥurma i uẓekwan-nni kamel. Mi mbeɛd 20, 30 sna, musan-d waman, ddmen-d iɣsan n lmeyyet, ak-iqqar Nnbi صلى الله عليه وسلم, ḥadari, lmeyyet-nni yesɛa azal, yesɛa lqima. Inna-k: كسر عظم الميت ككسره حيا. Iɣes-nni lmeyyet, mi ara tafeḍ yeffeɣ-d, efk-as lḥurma. Ur ilaq ara terẓeḍ s utraktur neɣ kada, efk-as lḥurma. Nḍel-it, ṣṣer-it, nḍel-it. Efk-as lqima. Ma terẓiḍ am akken terẓiḍ mi yella d lḥey. D acu i ɣ-d-yenna akk cci, lxir-agi akk ameqqran, ay rruj-agi umi teslam ay atmaten, d ccreɛ Rebbi subḥanahu ɛezza wa jall. الآية: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.